Hola mis niños, muy buenos días. El día de hoy vamos a trabajar con las rimas. Vamos a recordar, chicos, qué son las rimas. Acuérdate que las rimas son palabras que al finalizar tienen el sonido muy similar, ¿ok? Vamos a ver algunas imágenes y quiero que prestes mucha atención. Dice, ¿qué rima con? Tenemos en el recuadro, tenemos a un león, ¿ok? Y tenemos ahí 4 imágenes de otros objetos y alimentos. La fresa, la rana, el helado y el avión, ¿ok? Tenemos ahí esos objetos, escucha bien su sonido al final. Vamos a escuchar cómo suena león. León, repite conmigo, león. Vamos a ver qué rima con león. ¿Qué palabra tiene ese sonido? ¿Fresa? ¿Verdad? ¿Rana? Creo que no. ¿Helado? León, helado. Tiene la O, pero no suenan igual. ¿Avión? Creo que sí, ¿verdad? A ver, vamos a ver. León, avión. León, avión. Muy bien, chicos. Entonces, avión y león riman, ¿ok? Ya encontramos nuestra primer rima. Vamos a ver la siguiente. ¿Qué rima con cangrejo? Tenemos el queso, rana, sol, conejo, cangrejo. ¿Ya la identificaste? Así es, cangrejo rima con conejo. Cangrejo, conejo. Terminan las dos en jo. Cangrejo, conejo.